Lebuh kitai ngasaika penyenang enggau pengelantang, suah kitai enda ingat orang ti timpang pendiau, orang ti enda bidik lansik. Sekali tu, ari ruai rumah panjai kitai, aku mai ka kita program motivasi peransang pengidup orang ti enda bidik lansik begulai enggau Pengajar James enggau Pengajar Mauh ari Sekula Pendidikan Khas di Kuching. Betemu baru kitai ba ruai panjai kitai ke saritu ba tusun ke empat aaa kitai agi bekenang agi betela ke aaa pengidup aaa menyadi kitai nya pengajar mauh anak janting. Jadi ba tusun ke tiga ke udah lalu Kami bisi becherita bekeni ke orang ke enda meda belajar ba sekolah rendah ataupun menengah. Nyadi ke ba dalam tusun ke empat tu aku uhh deka nampung tu panjai ke agi. Nyadi udah tudah tuai ke ngabis ke ba pom enam enda perlu ku cherita ke ni chara ba pom enam. Nyadi Ba tusun tu kami berandau ke keni ke aaa menyadi kitai pengajar maoh tu aaa belelang jauh agi ari menua Song ari Sungai Serau iya nya iya belelang ngiga ngiga aaa pengidup ngiga penemu ke baru iya nya ke Kuala Lumpur. Nyadi selamat pagi pengajar maoh pagi. Selamat pagi. Nyadi tuai ngerakam tu pagi hari lima 20 14 hari bulan Ogos 2020 ha sebut ke neh lak lak kita ngintuk ngau lak nyentuk nya baka ba RTM ke tuan ko deh. Pia. Nyadi ya tadi kita udah uhh tanya nyadi diatu tuai sempat ngerakam tauka begulai enggau kita semua ba rumah panjai kitai ke pagi tu. uhh Pulai enggau uhh tanya ku ke terubah tu pengajar nyadi udah ke nuan bulih pemutus uhh STPM nya pum enam nyadi nuan pen uhh ka ngiga pengidup ke baru ba Kuala Lumpur. Keni ka ulih uhh pengajar cherita nya. Aku munyi ku aku tadi udah aku habis pom enam uhh udah pom enam aku enda sempat ka nganti pemutus pom enam. Aku lalu Kuala Lumpur bulan Januari tauka bulan satu taun 97 nya. Aku terus ke Kuala Lumpur uhh maya nya mula-mula takut-takut meh asai ka Kuala Lumpur lebuh nyebut Kuala Lumpur tu besai negeri Kuala Lumpur tu runding aku. Takut ke diri tesat apa agi ngenang diri kena meda deh tang bisi kawan Tu kawan ko bala bakih aku kena meda iya telefon aku sanu ke nuan ka nitih aku Kuala Lumpur kitu ka nya ku madah. Tusah ka aku neh laban nadai entu belanja. Nang ngawa ko nuan tau diau enggau aku dulu sambil deh ngiga kereja lalu uhh nang ngawa meh ku nyebut nyiwa dulu kenu ke anu aku. Deh nya nyau terebai ke Kuala Lumpur enggau ati ti berani. Udah tulak tambang bilun enggau tambang taxi aku bisi 80 ringgit lalu ku chia. Dua nya hari siti tadi lu baik kawan ku beju bejual ko. Maya ne Kuala Lumpur tadi nama pengawa ku meh deh. Bejual bejual te bejual te dempa ari mija ke mija nyua baka sida kachang sida leka gajus kete nya kerupuk double decker uhh coklat. Ari pintu ke pintu nya neh. Ari pintu ke pintu ari mija ke mija meh nya ari rumah ke rumah. Ti chunto baka kite niki flat ne deh. Niki terubah. Ngena lift lo niki ngagai tingkat 20 ari nya ari nya bejalai kaki nurun ke baruh. Ah enti ke baruh ke atas nya lelak ne niki neh. Lelak. Hmm. Betul nya ga. Nurun eh laban nurun utai, utai tentu dah lempung dah bai deh. Hmm. Taja baruh dah habis nya. Hmm. Begi sepek aku maya nya bejual bulih lah dalam 100 ke atau ke 200 ringgit ke nya sehari nya lah. Ba uh, ba pengalaman nuan pengajar hmm. maya nuan ke bejual ke nya keti uh, anggap Orang mayuh tauka masyarakat maya nya di Kuala Lumpur. Anggap pan sida din manah. Sida muji kitai sida madah taja kitai enda meda tapi kitai ka berusaha eh enda buruk gawa kenu ku sida iya. Aaa enda deh ngaga pengawa kacau semua ke nya. Aaa jadi sida iya kagum enggau kitai lah tapi bisi ke sekeda tadi nganu ka. Bisi sekeda nganu dia benung nyual utai ngutuk pintu dibuka pintu dia meda dia bejual. Ari-ari datai ku anu kitai. Tikup ke pintu. Ke kenapa kitai enda meda eh. Hello cik ku kitai. Tak ada orang di rumah ku iya ke ngenu kitai. Nya ke penanggul eh. Macam-macam nya meh. Laban laban ujan laban panas meh bejual nya tadi. Aaa udah ke nuan ke nya bisi ke pengawa bukai digiga ne pengajar? Aaa itu aku tadi aku udah bejual ne bukai jual utai utai pakai ke ari mija ke mija rumah ke rumah ku ne. Ku ngasai nadai entu masa depan tu kena ne. Nan tu pengarap sepi ku bejual tu kenya. Taja duit bulih mayuh 100 200 sampai 300 ulih sehari ti kita rajin ne. Ti ti ari ari pagi sampai malam nya. Tang aku enda tan. Enda tan laban ujan laban panas, enda tan nurun niki tangga. Tambah mega enti ti sakit tentu nadai uhh Nadai penabat nadai penatai, nadai penatai penis. Nadai penatai tu nadai penabat kitai deh. Enti enti deh enda nurun nadai gaji lah. Nya nya tadi aku berunding nguji enggau orang minta pengawa. Minta pengawa tadi uhh terubah aku interview ba jabatan uhh ti nya jabatan pertanian uhh enda bulih. Dah nya aku tadi interview ba Guthrie, company Guthrie tu. Uh, aku minta gaji meh laban nanya berapa gaji. Pinta aku 600 setengah. Oh, maya nya neh. Gaji sehari 600 setengah eh sebulan. Ah, sebulan. Bukan sehari, salah. Sebulan 600 setengah. Oh. Dah nya tadi dia nanya aku dia nemu jaku nama kan aku. Hmm. Oh, mayuh bahasa temu aku aku ne. Oh. Bahasa nama temu dek. Bahasa Melayu, Orang Putih, Cina, Bidayuh, Aku enda Melanau, aku enda. Enda aku sigi nemu jaku Bidayuh jaku Melanau dah. Nya yang nguji jaku Cina, jaku Bidayuh enggau Melanau enda yang nguji laban enda nemu. Aku ulih, ulih aku jaku Cina enggau iya. Jaku mina aku madah aku enda nemu jaku Mandarin lah, aku jaku Hokkien aja. Dah nya nganti kami ngangau ke. Dua enda tai seminggu nya iya ngangau telefon aku. Madah ke aku enda bulih dia laban gaji pinta aku kelalu besai ke. 650 besai meh nya. Betul. Ti deka ke uji di kereja enggau kawan aku ke ba nya ba uhh serikat adjuster, insurance adjuster and surveyor ke. Ulih dia kini. Lagi ku komen deh ku manah ga orang nya. Orang nya neh. Au. Lu telefon ku yang suka telefon age engkai iya udah dulu saya ku telefon. Telefon ku engkai insurance adjuster and surveyor nya. Soalan tanya orang nya kemaya deka nurun kereja. Apo? Iya enda nanya macam-macam semaya deka nurun. Ku madah. Au nya pemanah neh. Ku madah bila-bila masa ku neh. Pegila ka. Oh tu pegila enda ulih ku aku. Ku mesti ka ngiga orang ngajar ku bejalai kia semua ka. Nya tadi sida ari Malaysian Association for the Blind sida placement officer tadi lalu ngajar ku bejalai kia ari Brickfield ngagai Kelang Lama neh. Mai nya agi ngena bas, bas mini enggau bas entara kota. Udah bisi grab baka ke diatu nya meh ngajar ku udah udah bisi seminggu ngajar ku uhh nurun niki bas pulai mansang deh nya ku start kerja satu ari bulan semilan tu taun 97. Ingat ke nuan nya eh. Ingat. Uhh ambi angkat peninga angai peninga saru ku meh sida aku nyadi uhh adjuster adjuster and surveyor ukai aku ukai aku ukai Register and surveyor tapi aku teleponist operator ba serikat nya. Hmm, ba dalam serikat. Ha, enti baka reka ngiga uh, sida bos-bos. Bos-bos, sapa reka adjust adjust motor rosak, hmm. sida ke ngaga uh, kebakaran, semua sida ke ngiga aku lah. Ah, nuan ke uh, nama tekuntik ada dulu eh. Tekuntik dulu. Enti sida chunto sida kena nya bila sida boleh bayar insurans ah nguntik aku mah sida. Oh. Sigi ba aku ngereja aku lah madah ke bila sida bulih bayaran berapa bayaran sida ya aku lah madah. Oh sebedau sida submit ngagai bos nya. Ah sebedau submit ngagai bos ataupun udah sida udah submit utai udah submit bila sida terima pun aku madah. Penuan ga. Aku ga. Hmm. Jadi udah nya uh, pengajar nya tadi berapa lama nak gawa dia pengajar? Anak tu lama aku gawa dia. Hmm. Nak boleh setahun aku gawa dia. Hmm. Laban aku aku nak boleh setahun. Bulan 1 tahun 98 tadi aku nguji enggau orang minta masuk matap. Hmm. Matap perguruan ngambil diploma pendidikan mainnya. Oh, dini nya pengajar. Uh, main subang aku main ya, Kuala Lumpur ngisi. Oh, ngisi dulu dah. Hmm. Udah ngisi nya kangau orang UCAP nya ujian kelayakan nya dah. Hmm. Udah ujian kelayakan. Interview. Interview aku pun nak nyangka aku boleh lah. Oh, lepas pas munyi ku pas pas magang nya neh. Pas interview ah. pas semua pas lah. Hmm. Dan yang tadi Aku pun enda nyangka bulih laban kita satu kita enda meda deh. Oh, Iya ga saingan mayuh. Hmm. Dah nya enda mukai-mukai atai surat. Hmm. Tekenyit aku. Hmm. Sida madah aku bulih ba apa matap perguruan ilmu khas hmm. dalam ambil bidang pendidikan khas dalam tuna lihat ku jaku sida tuna lihat reti nya masalah penglihatan masalah penglihatan tu ke enda meda lah. Hmm. Jak atai jaku indon tu tuna tu ke benar. Oh, okay. Ha. Bukan ikan tuna ni. Bukan. Kalau aku ngambil diploma pendidikan dalam bidang uh, pendidikan khas pengkhususan dalam tuna lihat tu masalah untuk masalah penglihatan. Dunya masuk tahun 1998. Pansut 2001 lalu posting ke Kuching lah. Okey. Jadi maya nyo mulai ke nuan masuk IPG tu tadi suba deka mai maktab uhh asai ku nuan cik pengajar asai ku batch ke dua asai ku sebedau tu pengajar nya sijil peringkat sijil eh Oh. Meh nya kita peringkat kedua iya ke nyadi cikgu tu nyu di upgrade ku kitai neh nyu diploma meh nya neh. Kati ke pengasai cikgu bila belajar ba maktab enda sama ga enggau sekolah menengah ke ditusui tu selama tu neh. Jauh enda sama. Haa. Ulih nan nusui ke mega mit. Itu ke tadi aaa mung ku tadi kami kami tu tadi orang kedua lah. Tang orang kedua da diploma perguruan main suba laban yang pertama tahun 97 deh. Lalu aku mega salah siku orang keterubah orang buta tauka orang ke enda lansik ngambi diploma dalam pendidikan pendidikan perguruan meh nya. Aaa group kami orang pertama lah aku salah siku ari orang keterubah. Aaa ngenang penanggur, penanggur enda sigi bisi penanggur. Kebuah kita bisi penanggur laban kami kena meda meh nya suba ba matap nya taun kami nya bisi beratus bepuluh iku orang lah. Aaa mina 16 iku ja kami kena meda. Jadi utai dikena semua enda sigi utai dikena orang meda baka typewriter ka braille. Braille Sigi nadai. nadai nadai bahan dalam braille. Oh, nadai. Tapi kami belajar braille. Hmm. Laban kami orang meda pun bisi belajar enggau kami menya. Sida iya pun belajar braille. Jadi apabila belajar braille Nemu nadai entu kita. penanggur ba kami. Hmm. Sida ke meda nya ga bisi penanggur. Oh. Kami ngajar sida iya lah. Hmm. Tang bahan-bahan ka ku ti bahan rujukan sigi nadai dalam braille. Kami tepasa minta bantuan kawan-kawan iya iya ke sekelas enggau aku tauka ngagai Malaysian Association for the Blind ngiga pembaca sukarelawan meh nya. Orang ke Au ngiga reader meh nya dah. Au okey. Jadi sida akan macha ke kami lah bahan-bahan baka tudah aku meh suba empai nemu ngena komputer, baru nemu ngena komputer, beda belajar tepasa lah minta tulung kawan naip assignment laban ukai Pensyarah ukai nemu braille deh. Amai nya. Ka penda ngena uhh tu nya mah operate uhh anu eh typewriter sigi udah nemu ngena meh nya komputer pun udah nemu. Reti reti nya tadi tugasan nya tadi mesti ditulis enggau ba uhh biasa nya tu enda ulih danjung enggau braille neh. Enda ulih mesti print. Baka assignment ka. Semua assignment sigi dalam print. Bisi assignment berkumpulan bisi assignment individu ke nya lah. Nyadi nya pemujur uhh pengajar mauh ba IPG uhh Kampus Ilmu Khas ataupun Maktab Perguruan Ilmu Khas meh nya neh. Uhh nyadi udah nya uhh pengajar ataupun nuan lalu di posting ke Kuching lah meh neh. Oh posting ke Kuching. Uhh nyadi kati jaku lalau pengajar enggau ke bukai kini enti ka Bisi minat ke nyadi pengajar cikgu? Enti laban diatu enti ti ka jadi pengajar siti penanggur enda baka suba. Pemutus kitai besekula mesti ka manah. Laban ti enda salah aku kitai Sarawak mesti ka sekurang-kurang nya 6A kena minta ngagai palan pelatih pengajar. Enti orang Semenanjung 7A. Kitai Sarawak 6A. Jadi Enti ke mudah mimit ba aku lah tu penemu aku manah bala anak neh bala anak ke ka minta uhh nyadi pengajar nguji mohon uhh pengajian bahasa Iban tauka pendidikan khas laban pendidikan khas tu kurang kesedaran masyarakat mayuh orang nentu ka minta jadi ku Enda glamour. Enda glamour. Nya ke bendar. Ukai setakat enda glamour. Bisi keda takut. Meda penimpang orang bukai kada bisi sida Laban enda ukai enda berani. ukai laban ukai berampit, enda ngerampit. Bisi keda tu terang madah bala peninga ya. Pasal pakat nyadi cikgu enti kitai enggau pendidikan khas tu bisi keda nembiak laban ditu ke mina kita ngajar nembiak buta aja. Au. Ha nembiak ke multiple handicap iya ke pelbagai kecacatan pemisi. Agi ke bisi bepampers menya ke school. Au. Ha. Laban bisi diatu zero reject polisi ne. Au. Nya meh ngasuh bala nembiak tadi takut ka nyadi guru pendidikan khas laban sida ngai kekeda nyadi guru pendidikan khas tu tadi kita terpaksa nyadi apai, kita terpaksa nyadi indai, kita terpaksa nyadi madik. Ti sida bira, sida kemi kita ngatur magang deh. Enti sida ke buta tu aja nadai masalah laban sida mina ne meda aja. Tapi enti sida ke multiple handicap tauka kecacatan kepelbagaian tauka mayuh penimpang bukai selain daripada buta baka iya isu kini, peka kini uhh enda ulih bejalai uhh bisi bukai mina buta aja. Nyadi udah nya sebedau tu uhh ngujung ka randau tu cikgu bisi uhh pengajar nyambung uhh pengaji ke tinggi agi kini. Udah nya aku enda puas ati mina uhh enggau diploma aja lebuh Bisi perintah muka siti agi program kuma sida PGSR, Program Pensuazahan Guru Sekolah Rendah. Aku pun mohon taun 2008 aku mohon lalu aku belajar ba matap sama ga nasib meh ba Institut Perguruan Ilmu Khas dia ataupun IPG Ilmu Khas aku mengambil agi nyambung agi bidang pendidikan khas dalam dalam bidang yang sama masalah penglihatan. Dalam kumpul degree iya nya degree dalam masalah penglihatan uhh elektif ku bahasa Melayu sama ga. Nyadi pengelama empat taun neh pengajar. Empat taun. Dah nya uhh posting 2012 tu kemari. 2016 aku bisi 2016 aku aku bulih tawaran melanjutkan pelajaran dalam bidang master dalam bidang Sains politik tapi aku kali tu aku enggai agi lah ukai enggai nama pertama mikir ke diri umur da jauh enda kedua dalam bidang sains politik nya enda sesuai enggau aku empu lah laban kita enda meda tu deh ti ku meda engka aku ambi bidang nya ga uhh tau mega udah 46 umur ku maya nya pikir pikir ku nyu lembau agi lah uhh taja ke nya Bala anak-anak ne ke ninga aya kita tu udah lembau, kita nembiak ne lembau belajar. Belajar ne tau lembau. Reti ku tu tadi lembau tadi bukan nama. Laban udah te dah dan mereti iya. Oh pia. Hmm. Jadi bala peninga ba rumah panjai kitai ke sehari tu pengajar Mauh ke udah bekunsi enggau kitai tentang penguji pengeliat ati iya ke ulih ngemansang ke pengidup iya dalam pengawa kereja ba Kuala Lumpur nya tadi uhh ukai ukai semak ukai mudah uhh kitai ke enda enda meda tu bejalai ba menua ke jauh lebih agi enti kitai nadai pengeliat ati tapi besyukur ngagai Petara meh laban ngelindung dalam bejalai bisi orang nulung laban laban kitai ke belelang menua ne. Jadi terima kasih ngan nuan pengajar besar itu udah berkongsi enggau kitai semua. Jadi terima kasih. Oh, terima kasih. Betemu baru kitai ba tusun ke bukai. Terima kasih. Bye bye.